الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусалба вежарий, бусалба вежарий массарна. Тховсара гӀира Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беркате хила долуш долчу хьадисех цхьа хьадис хьахор ду вай. Иза хӀун хьадис ду аьлча, иза дер ду: ахьа шен дуьхьа дина долуш долу хӀума АллахӀ Дала иза къобалдеш хилар, иза мел жима делахь а. Ахьа шен дуьхьа дина долуш долу хӀума, иза мел кӀеззиг делахь а, Дала хьан дисинчух беркат деш хилар билгалдоккхуш, Делан Элчан къамел ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب ولا يقبل الله إلا الطيب. Милла велахь а, Делан дуьхьа сагӀина хӀума елларг, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ша луш йолуш йолу хӀума, мел кӀеззиг иза елахь, хурманал бен йоцуш, оццул кӀезиг бен иза яцахь а, Делан дуьхьа аьлла, шен хьанал рицкъех сагӀина хӀума елла волуш волу стаг милла велахь, боху Элчано, Делан салам хуьлда цунна, АллахӀ Дала хьанал дерг бен, шен дуьхьа дерг бен Дела къобалдеш вац. فإن الله يقبلها بيمينه. Дала иза къобалдо-кх цуьнгара реза хиларца. Иза мел кӀеззиг делахь, цо дӀалуш долуш долу мел кӀеззиг делахь а, цуьнан хьанал рицкъех хилчхьана иза, хьанал балхах хилчхьана иза, шен дуьхьа хилчхьана, АллахӀ Дала реза хиларца къобалдо цуьнан и сагӀа боху. ثم يربيها لصاحبه. Дала иза делла волуш волчу ден, цуьнан буха дисина долуш долу даьхни, Дала уьш дебадо цуьнан, муха дебадо цуьнан уьш АллахӀ Дала? Муха беркат до цунах Дала цунна аьлча: كما يربي أحدكم فلوه حتى تكون مثل الجبل. Шух цхьанне говро бекъа йича, и бекъа мел леррина лелор гира аша боху. И мел леррина лелайо, масала, говро бекъа йича, масала, и бекъа иза ярна кхоьруш, иза цомгуш хилар кхоьруш, иза хӀаллакьхилар кхоьруш, и ялар кхоьруш, чӀогӀа леррина лелайо-кх и йолуш волуш волчу дас. Леррина а лелайо иза, тӀаккха хьан бӀаьргашна хьагга а гуш, хьан бӀаьргашна хьалха, хьуна йоккхуьлуш, кхуьуш, хазлуш, хьуна ган а гуш, хьан бӀаьргана самукъа а долуш, хьала а кхуьу хьан иза. Оцу тайпана шен и бекъа йолуш волуш волу дас, и бекъа цо кхиа ма-ярри, цуьнан бӀаьргаш хьалха иза, цуьнан самукъа а долуш, иза кхиа ма-кхиари, оцу тайпана АллахӀ Дала хьан дисина долуш долчу даьхнех, ахь тӀера сагӀа дӀа а делла, оцу буха дисина долуш долчу даьхнех, оцу тайпана Дала беркат до хьуна, и хьан сагӀи мел, ахь дӀаделла долуш долу, и кӀеззиг долуш долу хӀума, иза а хьан дебадеш шена гергахь АллахӀ Дала боккхачу ломал хилла иза дӀахӀоттал, оцу тайпана Дала кхин дебош ду хьуна и сагӀа боху. Хьан буха дисина долуш долу даьхнех беркат до хьуна Дала, и ахь дӀаделла хила долуш долу, шен дуьхьа ахь делла долуш долу, хьанал долуш долу хьан даьхни, хьанал долуш долу хьан рицкъ ахь дӀаделла долуш долу. И мел кӀезиг хиллехь, боккхачу ламал ахь иза делча санна, иза а хьан деба а дай, цу дуьхьал Дала хьуна оццул боккха мел дӀахӀоттабо хьуна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Делан дуьхьа сагӀа луш хила волуш волу стаг, Делан дуьхьа кхин муьлхха цхьа хӀума деш хила волуш волу стаг, мел кӀеззиг делахь а, делахь хӀара кӀеззиг ду-кх аьлла, дага а деана, иза вухавала мегар дац-кх иза. Иза мел кӀеззиг бен дацахь а, оццул бен хьан кхин совнах хьан дан аьтту бацахь а, хьан иза хьанал некъахь вовшахтоьхна даьхни а хилчахьана, хьан дӀадалар Делан дуьхьа хьанал некъахь а хилчахьана, АллахӀ Дала реза хиларца къобалдеш ду-кх иза. Цул тӀаьхьа Дала хьан дисинчух а, ахь дӀаделлачух Дала хьуна деба а дай, беркат деш а ду. Цу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала сагӀа далар Дала дезадалийтийла-кх вайна, Дала марздайла-кх вайна иза. ТӀаккха и сагӀина хӀума дӀаелча, шен даьхни оьшур ду моьттуш хуьлу цхьаболуш болу нах. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дуй буур бу аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀа даларх цхьанна а Делан лай даьхни эшна ма дац аьлла, я оьшур ма дац аьлла, дуй буур бу ша аьлла. Цундела къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала вай дӀалуш хила долуш долу хӀума шен дуьхьа далар, шен дуьхьа дӀалуш долуш долчу хӀуманна сутара хилар лойла-кх вайна. والحمد لله رب العالمين.